Léirí an fandéim cé go tábhairteachas atá spóirt a sucaí agus ar cúisina éagsúla. Tá an rialtas tomata ranfartiochtaí spóirt a chur chun cinn, go hard I measc na man agus an áiteanna faoi bhí bhuntáiste. Chun é seo a bhaintseach tá sé riachtanach go mbeadh áiteanna agus trealaimh chuí ag clubanna, agus tá na diontaise seo ar fáil le naig sin. Bhuailm go mrathnóigh clubanna beag agus mór ar an scéim seo. Tá an ais spóirt seo I lár nach cara I bhaile ag lia an tábhairte chunear scáil. Fuair sé muoinithe le codú ón run spóirt agus is áit sábhailte chun na páistí a teacht agus aclaíocht a dhéanamh anseo. Orfar túsáid sa díretas ó ceantar faoi bhí bhuntáiste agus do chéine chuirí ardú ar ranfartiocht go háirid I measc cailíní mná agus daoine faoi bhí chumas. Beidh sim freisin an iarratas ó clubanna a roininn áisina leis an bpobal níos leithne. Bliain crua bhí ann do clubanna mbliana agus deisí seo brathnú chun cín agus feabhs cur ar an glub. Mar chéad céim beidh ar club chlárú ar an gcóras Arlíne.